Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere coin seçerken nelere dikkat edilmeli? En iyi coin'i nasıl seçeriz? Bir kripto para nasıl incelenir? Bunlardan bahsedeceğim. Bir de kripto paralarda kısa sürede bir anda vur kaç yaparak nasıl para kazanırız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kullandığımız siteler coinmarketcap.com ve coinmarketcap.com arkadaşlar. Onun dışında bir de Binance mobil uygulaması var. Binance'a aşağıdan indirimli kayıt linkiyle kayıt olarak %20 indirimi ömür boyu sahip olabilirsiniz. Bu indirimli link özel linktir arkadaşlar. Açıklamada aşağıda mevcut. Öncelikle arkadaşlar CoinMarketCap'ten başlayalım. CoinMarketCap 8500 tane yaklaşık coin'in listeli olduğu birçok borsanın botlarının yani API anahtarlarının listeli olduğu bir veri tarayıcı platformu arkadaşlar. Burada tüm kripto paraların verileri anlık olarak listeleniyor. Burada arkadaşlar coinlerin hepsine ulaşabilirsiniz. Web sitelerine, takımlarına ve benzeri ne istiyorsanız ulaşılabiliyor. Burada sağ üst köşede arama butonu var. İstediğiniz coin'i arayabilirsiniz. Burada olmayan coin'lere pek güvenmeyin. Burada oldu diye de hani çok başarılı bir coin olacak diye bir şey yok. Yani burada bir sürü çöp proje var, çöp coin var. Arkadaşlar öncelikle söylemek istediğim şey şu. Her coin'in bir amacı var. Yani bunu öncelikle bir anlamamız gerekiyor. Yani birçok coin ödeme sistemleri, ödemeler, para konusunda ele alırken bazı coin'lerde enerji, oyun, işte kredi, finans ve benzeri şeyleri ele alıyor veya işte spor bu konuları ele alıyor. Yani birçok coin'in kendi amaçları var. Mesela arkadaşlar örneğin şimdi burada gezinelim. Hani bir coin duydunuz veya burada bir gözünüze coin kestiniz. Örneğin bakın bir anda benim favorilerimi aldığım AVAX geldi. Avalanche projeye tıklıyorum. 12 dolar olduğunu gösteriyor. Buradan hangi markette listelendiğini gösteriyor. Bakın marketler kısmında hangi markette listeli görebiliyoruz. Birçok markette yani birçok borsada listeli. Sirkülasyon saflığı yani arkadaşlar dolaşımdaki miktarı 76 milyon adet AVAX olduğunu görüyoruz. Maksimumda da buradan ne kadar maksimum olabileceğini görüyoruz. İşte market cap listeli burada. Market cap'i vermiş. Tabi bu 13 ile bunun çarpımını veriyor aslında. Onun dışında arkadaşlar buradan web siteye tıklayarak mesela ben buradan info'ya tıklıyorum. AVAX projesinin ne işe yaradığını yani AVAX için değil siz gideceksiniz arkadaşlar. O projenin web sitesinden ne işe yaradığını işte token dolaşımına nasıl gireceğini yol haritasını ve benzeri bunların hepsini araştırmanız gerekiyor. İşte takımına bakın burada. İşte takımdan bahsetmişler. Evet takımına tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bir Türk CEO'sunun olduğunu işte Cornell Üniversitesi'nde bilgisayar alanında, kriptoloji alanında, kripto paralar alanında çok tecrübeli bir hocamız olduğunu görüyoruz burada. Projeye güvenin. John Woo işte arkadaşlar yani bu projelerin hepsinin takımı var. Takımlar önemli. İşte basınları var. Bunlara falan tek tek bakmanıza gerek yok o kadar. Hani bir göz gezdirin. Ben öyle yapıyorum. Yani en önemli şey temel özellikler. İşte yol haritası, ne yapacaklarını falan söylerler. Takım, teknolojisi nasıl? White paper'ını okuyun biraz. Hani pazarlama, rekabet, topluluk. Yani kripto para bu şekilde seçilmeli. Yani proje iyi ise arkadaşlar projenin de fiyatının ön bakış kısmından işte fazla yükselmediğini görürsek o projeyi uygun bir alım yerine fiyatlandırıp uzun vadeli yatırım yapılabilir. Uzun vadeli yatırımlar bu şekilde olmalı. Ben sermayemin örneğin benim 1000 liralık sermayem varsa 900 lirasını uzun vadeye saklarken işte 100 lirasında kısa vadeli vurkaçlar yapıyorum. Bu sizin oranınızda işte %10 şeklinde olsun. %10'lu ile kısa vadeli vurkaçlar yapın. Diğerleriyle de siz kendiniz bir projeye, güzel projelere yatırım yapın. Sonuçta bunlar çok değerleniyor uzun vadede. En çok uzun vadede kazandırıyor. Yani biz ona da HODL deniliyor aslında kripto para piyasasında. HODL. Bakın HODL. Binance'da BNB tut. Şimdi arkadaşlar kısa vadede vurkaç ve benzeri şeyler nasıl yapılır? Hemen buna giriyorum. Şimdi arkadaşlar söylemek istediğim şey CoinMarketCap.com. Burası bir haber sitesi. Yani bir coin'in haberi varsa burada yayınlanıyor. İnsanlar tarafından yayınlanıyor. Gerçek mi fake mi diye insanlar oy veriyor. Mesela burada gözümüze çarpan Smart Chain bir şey varmış işte Bloomberg'de programlar olacakmış. Trende girmiş mesela bu trende tıklayarak daha fazla göster diyerek
tüm trend haberleri buradan görebiliyorsunuz. Mesela biz önemli haberleri buradan görebiliyoruz. Sıcak haberleri burada. Şimdi arkadaşlar mesela anlatmak istediğim şey aslında şu. BLZ mesela Mynet, bu Mynet ana ağının duyuru tarihi bugünmüş. Şimdi bakalım 23 Ocak'taymış bu. Yani bugünmüş, 23 Ocak bugün. BLZ gördüğünüz gibi aslında mesela habere 10 gün kala fiyatı artmaya başlamış. Yani arkadaşlar haberi ilk gördüğünüz, örneğin şu an 23 Ocak'tayız ya, Şubat'ın ortalarında veya Mart'ta bir haber varsa o coin alınmalı. Alınırken bile burada birçok defa vurkaç yapılabiliyor. Zaten bu haberi olduğu için vurkaç coin'i oluyor artık arkadaşlar. Yani mana geçtiğimiz günlerde mesela uçtu. Yani o coin'in arkadaşlar bir haberi falan varsa bakın, inceleyin. Fiyatı da çok yükselmemişse, yani bu destek direnç videomuz vardı bizim. Desteklere ve dirençlere çok yükselmediyse, yani şu anda mesela bu arkadaşlar bir tepede, yani çok yükselmiş. Daha yükselir mi? Yükselir ama bu hani bu haberden dolayı değil, daha değişik şeyler olacağından dolayı yükselir. Coin'in fiyatına bakmanız çok önemli. Burada işte birçok indikatör ile Binance borsasından inceleyebilirsiniz. Burada her mum bir günü temsil ediyor şu anda. Onun dışında arkadaşlar mesela buradan coinlere tıklayarak arama yapabiliyorsunuz. Mesela XRP'nin geçtiğimiz günlerde bir airdrop haberi vardı. Bunu sizlere video çektik kanalımızda. XRP'nin şu anda bir haberi yok. Mesela XRP'nin airdrop haberi vardı. Burada hatta gözüküyordu. XRP airdrop haberiyle beraber ciddi derecede fiyatlandı. Bunu da XRP'nin yükselişinden önce duyurmuştu. Mesela şurada arkadaşlar airdrop haberini duyanlar almaya başladı. Sonra ciddi şekilde 20-30 gün içerisinde uçtu yani coin'in değeri. Sonra da tabii ciddi bir şekilde değer kaybetti. Haberi varsa mesela daha önce Verge diye bir coin'in haberi vardı. Ciddi derecede uçmuştu 2018 yıllarında. Ben ona denk gelmiştim. O zamanlar tecrübelenmeye başlamıştık. Mesela coin rankları var burada. Bu siteler arkadaşlar size analiz yapmanız konusunda faydalı olacaktır. Dünyada en çok kullanılan siteler de bunlar arkadaşlar. Buraya arama yerine mesela Sound diye bir coin var. Sound yazdığınız zaman mesela Sound'un ne işe yaradığını işte sitesine gidip görebiliyorsunuz. Her şeyini burada arama yerinden yazabiliyorsunuz CoinMarket'te. Projenin oyun projesi olduğunu görüyoruz. Mesela burada oyun dünyasını kripto paralar ve birçok şeyle birleştireceğini söylüyor. Eşsiz kripto paraları yaratacağını söylüyor. Sizler de oyun kuracağınızı, işte insanların üretebileceğini, işte yaratacağını veya onların oyun dünyasına entegre olacağını, kripto paraların oyun dünyası. Yani bu proje mesela bir haberi varsa uçuyor. Proje güzel, haberi de varsa zaten uçar. Bir de arkadaşlar en çok önem verdiğim şey Google'a scam yazın. Yani mesela Althea Network diyor. Ben arkadaşlar Google'a gidiyorum. Althea Network scam yazıyorum ve bununla ilgili araştırmalara bakıyorum. Bakıyorum hani bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Veya Althea Coin yazıyorum. Sitesi yine karşımıza çıkıyor ama hani bakalım ne haberi varmış. Althea Network Mainnet varmış. Yani bunun yani pek fazla 240 tane de oy varmış. Mesela Cosmos, Atom'un bir şeyleri var. Burada çıkıyor Atom'a tıkladığınız zaman. Bakın Atom'un birçok haberi var burada. Vote, oylama. Yani belki Atom ve Link, mesela Link'in de bir şeyleri varmış. Atom ve Link'in yükselmesinin sebebi bu olabilir. Burayı takip edin. Haber varsa arkadaşlar söylentiyi alın, haberi satın. Yani bir söylenti varsa ortalıkta coin'i alın, haber gününe satın. Mesela bugün BLZ'yi satmak gerekiyor sanırım. BLZ çünkü bugün haberi verilecek.